Azul fell-awen, amek tettilim? Ah, ça va? Ah, ukan tuɣa-d ma ça va? Tgerrez. D ayen i nettnadi. Donc, azul fell-awen irkelli, a wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ ad ẓreɣ, ay atmaten, yiwet lḥaǧa kan. Lḥaǧa-agi bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ anda nteddu. Est-ce que nezmer ad nessexdem leɛqel-nneɣ? Est-ce que nekkni s Iqbayliyen nesɛa lmux? Est-ce que nesɛa lmux? Neɣ d taqlaluct i yellan daxel? Tura ma yella nesɛa lmux, ad nmuqel cwiya ar deffir, ad nẓer anda d-newweḍ. Ma yella ur nesɛi ara lmux, ur nezmir ara ad nẓer anda nteddu, ad nmuqel kan ar deffir ar ass-a. Ad nmuqel ciṭuḥ ar deffir ar ass-a. A sidi, 80 kan ar 2022. D aya, 2021 atan qrib tura, hani yennayer amerbuḥ qrib ad d-yaweḍ. Init-aɣ-id, ay atmaten. Est-ce que vous acceptez akk s wayen iḍerrun? Est-ce que vous acceptez de changer votre coquille de Kabyle et mettre une coquille d'Aɛerbub? Est-ce que vous êtes vraiment, est-ce que vous avez encore dans la jojote? Zik, les immigrés, neɣ ttruḥun-d ar Fransa, awal n trumit, ur ssinen ad ketben, ur ssinen ad ɣren, armi d asmi d-nekker nekkni meqqret cwiya, i nketteb i tlawin-nni les immigrés, nekkni akk i s-d-iketben tibratin, nettarra-yas la réponse, dagi diɣ d imecṭuḥen-nni i d-wwin akkenni, ɣran cwiya tarumit, i iketben tibratin i les immigrés-nni. Akka, ad s-nini zik, ur ssinen ara, ur ɣrin ara, ur walan ara. Ass-agi, ay atmaten, ass-agi, ad s-teṭṭfeḍ aportable, d ahḍar ad s-thedreḍ, ah. Ẓer akkin, ad s-iniɣ, par exemple, la météo de Tizi Ouzou aujourd'hui. Aujourd'hui, à Tizi Ouzou, il fera 17 degrés avec un temps ensoleillé. Twalaḍ anda yewweḍ, anda yewweḍ lɛilm? Ad s-iniɣ s taɛrabt. Amek i ẓriɣ la météo s taɛrabt? Daraǧa lḥarara f Tizi Uzzu. Daraǧa lḥarara f Tizi Uzzu. Iqfel useksut. Selon Wikipédia, le barrage de Taksset est un barrage de type remblai sur la rivière de Takoukt et son prolongement, l'oued Aïssi, au niveau des communes d'Irdjen et Beni Aïssi dans la wilaya de Tizi Ouzou, région de Kabylie en Algérie. As-qqareɣ, daraǧa lḥarariya tefka-yi-d barrage n Taqsebt. Yeɛni, bac ad wen-d-iniɣ belli taɛrabt-agi ur teswa ara, ur telha ara. Acuɣer ur telha ara, ay atmaten? Ad wen-d-iniɣ acuɣer ur telha ara. Ur tenfiɛ ara. Ur tenfiɛ ara, surtout, surtout i uqbayli, i warraw-nwen. I kunwi, i warraw-nwen ur tenfiɛ ara. Axaṭer, déjà, yemma-k tewwi-k deg uɛebbuḍ-is s teqbaylit, 9 wagguren, nenna-t-id déjà. Tewwi-k deg uɛrur-is, tebbubb-ik ɛamayen. Tefka-yak ad teččeḍ, tessared-ak s teqbaylit. Lwacul-ik akk heddren-ak s teqbaylit. Lǧiran, leɛmum, lexwan, iḍulan, kul mi ara d-asen s teqbaylit. Mi yewweḍ uqcic 6 snin, ad iruḥ ar lmedrasati. Niqal d lemsid, yuɣal d lmedrasati, lmedrasati, yuɣal iruḥ ar lmedrasati, yella d likul, yuɣal d lmedrasati, yuɣal d lemsid, après yuɣal d lmedrasati. Ad iruḥ ar lmedrasa-ti, teɛreq, yemma-s teɛreq meskin. Déjà ma d iwali kan medrasa-ti s taɛrabt, acu ccɣel-in? Ma as-d-yini ccix ǧlisu, acu tessiɛeq-agi? A sidi, a sidi, a sidi. Acu a sidi-agi? Bac ad d-yenṭeq, ilaq ad yerfed afus-is, a sidi. Acu a sidi-agi, a sidi? Ad tseyydem iɛerbuben? Ḥaca Rebbi tzemreḍ ad tseyydeḍ. Mbeɛd ad s-kumaṣin miḥfaḍatu, qalamu, amek akka, akarṭabl yuɣal deg uxxam d akarṭabl i s-teqqarem. Ad theggaḍ akarṭabl-ik. Amuqel kan ma stylo-nni ma tewwiḍ. Amuqel kan akeryun-nni. Tagi d tameslayt neɣ? Mi yewweḍ ar dinna, axruǧu miḥfaḍatikum, qalamu rraṣaṣ, lqalam utiri, ad tt-tirin yes. Lqalam yesɛan rrṣaṣ, ṭubcurun, acu ddin Rebbi ṭubcurun-agi? D acu ṭubcurun-agi? Mbeɛd mi d-wwḍen leḥsab, waḥidun zaid, zaid waḥidun yusawi tnin. Hu, aqcic-nni meskin yeffeɣ leɛqel. Acu zaid-agi da? Acu ddin Rebbi n zaid-agi? Zaid, ilul-d. Zaid, zaid, zaid. Fehmeɣ ara nekkini. Après, naqes. Tnin naqes waḥed. Naqes. Ad d-yenqes, c'est-à-dire naqes. Akka. Neɣ rebɛa meḍrub. Ɛla waḥed. Meḍrub. C'est-à-dire yečča tiɣrit. Awet. Rebɛa, aḍreb. Meḍrub. La division. Meqsum. Meqsum, c'est-à-dire yegzem. Iwacu, ur nessin ara nekkni ad nfabriki tameslayt-nneɣ, s usan nesɣer waḥed u zaid waḥed. Ha? D tameslayt-nneɣ qui est plus ancienne ɣef tɛerbubt-agi. Ayen akka nettburri msakit arrac-nneɣ, ssufɣem-ten-id akk d imehbal. Mi ruḥen ar l'étranger, partout, xas iɣra taɛrabt di tmurt-in. Wagi d lakul n Lezzayer iḥfan-agi. Xas iɣra taɛrabt, iruḥ ar Dubai. Ur ihedder ara s taɛrabt. Xas d-awin un interprète. C'est ce qu'ils ont fait yumayna. Wwin-d ajewwur marocain d aɛrab, rnan-as-d un interprète, le journaliste d aɛrab. Fhem-as, addem a Mḥend, addem a Mḥend ma tmeḍleḍ. Iwacu? Pourquoi faire perdre, pourquoi casser, briser, briser des générations, des générations? Umbeɛd ad k-inin lluɣa lɛarabiya, lluɣat Allah. Amek akka d lluɣat Allah? I tmeslayin-agi nniḍen akk safi Rebbi ur t-yessin ara. La dernière langue di ddunit d lɛerbiya-agi-nwen. C'est la dernière, ur teswa ara. Ma d la langue n cciṭan, oui, d ṣṣeḥ. Parce que deg-s i yella kullec. Aṭayyeḥ atan din, rregmat atan din, takerḍa atan din, leqtila atan din, ddbeḥ atan din. Dinna sliɣ-awen-in. La langue arabe, lluɣa lɛarabiya, tettwaxdem i uditri, i usefsed. Ma tebɣiḍ ad tessefsdeḍ, ruḥ utiliser lluɣa lɛarabiya. Ma tebɣiḍ ad tezluḍ, utiliser lluɣa lɛarabiya. Ma tebɣiḍ ad tsemmiḍ, zeɛma wihin d cciṭan, ad tsemmiḍ s taɛrabt mačči s Ṛebbi. Neɣ s l'anglais. Donc, d lluɣa usefsed n warraw-nwen. Aql-aken-id ara tessefsadem, ad tessefsadem des générations. Nniɣ-d iḍelli, d ṣṣeḥ imawlan-nneɣ ahat akka, dayen, acḥal n lgirrat iɛeddan fell-asen, ɛyan, Ggran-d iɛerbuben-agi, ruḥen-asen ccɣel izerman. Lqur'an Lkarim, lǧenna, ǧahennama, a sidi. Netta armi d asmi ten-zlun. Ils ont cédé après, dayen, feclen. Ass-agi, ay atmaten, ya, bon, lweqt-nni d lgirra n ssif, ass-agi tella lgirra au portable. Ad tessakim akk dderya-nwen, ad tessakim akk, aql-aken-id-tukim akk. Vous avez, acu, anwa yesɛan 60 ans, yesɛa arraw-is di lakul, ur yeẓri ara belli lluɣa lɛarabiyya tettawi ɣer yiɣẓer. Ur yeẓri ara belli lluɣa lɛarabiyya tettawi l'être humain ar usefsed. Ur tettṛebbi ara lluɣa lɛarabiyya, ur tettṛebbi ara. Tessufuɣ iberdan. La preuve, fket-iyi-d ineslem. Ahan as depuis 62 ara teqqarem lluɣa lɛarabiyya. Fket-iyi-d yiwen deg-wen lluɣa lɛarabiyya, chercheur. Isnulfa-d. Ifabriki-d axi d astilu. Hak, d astilu. Aha, waxi yeshel. Astilu tettawim-t-id di l'étranger. Jamais sliɣ nekkini abɛaḍ yeɣra lluɣa lɛarabiyya, yesnulfa-d. Sauf ma iruḥ-d à l'étranger, d aɛrab iruḥ-d à l'étranger, yeɣra à l'étranger, yesnulfa-d lḥaǧa. Win ur ttzuxxuɣ ara yes win. Acḥal n Yeqbayliyen ɣran, c'est des grands monsieur, Maǧid Butmer, tout ça. Mais mačči d Lezzayer, Lezzayer i d-issufɣen. Mačči d Lezzayer iḥfan, mačči d lakul n Lezzayer i d-issufɣen Maǧid Butmer. D lekdeb. Buyezriwi, lakul n Lezzayer i d-issufɣen. Ad tlus aqendur, iceṭṭeḥ. Acu d-yesnulfa Buyezri-agi? Neɣ icefcufen-agi iheddren akk s taɛrabt? Ah, Arnold, Allah Rebbi. Acu ssiɛqa-agi? Acu d lɛib, d lɛib. Un Kabyle ad yuɣal d arxis akkenni. D lɛib, un Kabyle. Un Kabyle, tu as accepté toutes les langues déjà. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire lmux-ik yezmer, tzemreḍ, tḥerceḍ. Tameslayt-agi teẓram ula wumi-tt. Ur telha ara même pas tẓallit. Ur telha ara même pas taẓallit s taɛrabt, ulac wa k-tt-iqeblen, la Rebbi, la Ɛmer Buzwar. Kullec deg-s contradictoire déjà, kullec c'est de l'abstrait. Tehḍeṛ ɣef ǧahennama, lǧennet, a sidi, ad k-iniɣ ma yella wi d-yuɣalen, ad k-iniɣ, ah, ba, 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 kečč mi ara icerk Rebbi. Ad iẓẓal. Ar kem walaɣ ara tawriqt d tawriqt, ur ttamneɣ ara, ça va? Nekk ttamneɣ s wigi, wigi anda ɣ-ssawḍen. Ha-t-an la preuve, awen-in-heddreɣ, aql-iken-id un peu partout, di Marikan, di Kanada, deg unad, ad twalim Ḥmed Aberkan. Mačči s teḥsirt ara twalim Ḥmed Aberkan, d lekdeb. Aha kan ruḥ ṭṭef taḥsirt-nni, aql-iken-id depuis 62, Allahu Akbar, Allahu Akbar, daxel teḥsirt, kecmet ar ddaw lqaɛa tura, dayen, neɛya. Ad tekkatem cciṭan, ula d cciṭan yegguma ad yemmet. Acḥal ayagi tterǧamem, c'est des tonnes, deg iẓra s usi tewtem, yegguma ad yemmet. Voilà, juste un coup de gueule ɣef l'école algérienne-agi, ɣef wigi i yugin ad fehmen, xuya, tameslayt-nneɣ ugin-tt, tameslayt-nsen, ula d nekkni ad tt-nagi. Tameslayt-nneɣ ugin-tt, tameslayt-nsen, ula nekni, tamaziɣt ulac anda tessufuɣ. I lluɣa lɛarabiyya anda k-tessufuɣ? Aha kan anda ara k-tessufuɣ? Leɛqel ur d-aynin kan ad tezzi. Meqqar tameslayt-nneɣ, xas ur k-tessufuɣ ara d tameslayt-ik. Ur tettuḍ ara laṣel-ik, ad temmektiḍ lejdud-ik. Ad teṭṭfeḍ di ssira n lejdud-ik. Ur tettuɣaleḍ ara d aɛerbub. Tuɣalem akk d iɛerbuben, ur tettneḥcamem, ur tettsetḥim. Tkecmem lǧennet. Amek tnekreḍ yemma-k, tnekreḍ laṣel-ik, ad tkecmeḍ lǧennet? Ad tkecmeḍ ar yiẓẓan, ad tkecmeḍ. S tameslayt-ik tugiḍ-tt. Mmi-k d takṭar ad iqqar taɛrabt, ad tkecmeḍ lǧennet. Tu es en train de briser tes enfants, tu es en train de faire ḥaca le mal. Mi tewweḍ imir 65 sna, teṭṭafeḍ tiɣmert n lǧameɛ, arraw ur xeddmen ara. Arraw nɣan-iyi, travaillent pas. I keččini? D lǧameɛ ara k-d-ifken iṣurdiyen. Ayen akk ara sen-tefkeḍ, tettakeḍ i lǧameɛ. Tettneḥcam ara s-ttaǧǧa wameɛ deg yiwet taddart. Ken-ibehdel Ṛebbi-agi, dɣa ɣur tettamnem akka? Ur tettneḥcamem, ur tettsetḥim. Tilawin-nwen ḍaɛent, ulac même pas anda ad rbunt. Arraw-nwen helken akk, jamais ččan, jamais swan, jamais ṛwan. Iberdan ulac, tezdeg ulac, trisiti ulac. Ad telḥuḍ deg ubrid, ilaq ad teqqneḍ anzaren-ik. Les ordures partout. Vous n'avez pas honte, ara anda ken-tessaweḍ taɛrabt. L'islam, langue arabe, ḥaca taxeṣṣart. Mazal tura teṭṭerḍeq lgirra. Ad teḍru am tinna la Syrie, ad teḍru am tinna n Palestine, ad teḍru. Ur ttuɣal akk ad d-refdem iqerray-nwen. Mazal tettabaɛem-tt, ur ttuɣalem ad d-refdem iqerray-nwen. Ukin akk leǧnas. Ur tettwalim ara. 300 milliards i Tunes. 300 milliards i winat, i Palestine. 300 000 Kabyles di lḥebs. Ahat wwḍen 300 000 tura. Iwwi. Kuni kan ḥseb-d akka 300 kan. Llan wigad, wigi d-iruḥen ḥerraga kif kif d lḥebs. Rnu-ten ar imeḥbas. Parce que mi d-yewweḍ ɣer da diɣ meskin, c'est une catastrophe. Ad tḥesbeḍ ugad yellan i lḥebs. D iḥerraga-agi msakit i d-irewlen. Ula ugad daxel lḥebs. Lekwaɣeḍ ulac, awa t-sxedmen, lḥif, ad ilḥu s tuffra, ma teṭṭfen neɣ ala, d lḥebs ula d wagi. Akka yerna tessusmem, ur ken-id-tuqiɛ lmeɛna, a sidi, ad tettnaɣem ɣef ukersi, tettnaɣem ɣef lbuṭ, tettnaɣem ɣef la mairie, tettnaɣem. I d acu-tt la mairie-agi? I d acu-tt? Ulac la mairie, elle n'existe pas. La mairie i tmura n medden. Dagi wi tella la mairie. Le maire, il est président de son territoire. Alors, le maire, c'est un pion. D lqaɛ n winat n chef daïra. D lqaɛ, d lqaɛ. Donc, iwacu? Tanemmirt-nwen, lḥaṣun.